En ruinas, así fue que quedó una ciudad brasileña de Río Bonito do Iguacu tras el embate de un poderoso tornado que arrasó con todo a su paso. Mire aquí los terribles daños causados por el fenómeno que, según reportes, mató a 6 personas y dejó más del 90% de los edificios reducidos a escombros. El desastre fue de tal magnitud que las autoridades tuvieron que declarar el estado de calamidad pública. Se sabe además que más de 1,000 personas perdieron sus hogares y que se habilitaron albergues en ciudades cercanas.